Kana kuma kule foroodiŋo buka joŋo kajafi noo la fo i maŋ a loŋ ko Ala be a fee le. Ɲoo dugudugu, ɲoo tiɲaa, bii moo buka tooɲaa fo. Ali kana sabu kuu la Alamaa la jondiŋo nakari feŋ na fo ali maŋ a loŋ ko Ala be a fee le. Tooɲaa niŋ a naata Gambia, ali ŋa a fo. Ka naa moo jiibee miŋ be i baa neŋ na. Wo siŋ kamoo kono. Ŋa UDP kelendi jaŋ ne, kele te jee m maŋ miŋ ke UDP la kuwo to. Feŋ feŋ i ye a loŋ a noota. Ŋa a moosi ɲiŋ keebaa bala le. Ŋa a kopi ɲiŋ keebaa kaŋ ne. Ŋa a niŋ a la entire kafoo bee sink. Tooɲaa, UDP kelendoo, m be ɲaato, m be teema. Because Barrow bota itolu le kono. Bari bii kabiriŋ UDP niŋ Barrow janjanta, kafoo loota, jamaa baa sawunta i taata biti Barrow kooma. Tribalism, aniŋ hate, aniŋ jiiba kono feŋo, i taata wo le ɲiniŋ jee. Wo le siyaata Barrow kooma. Kabiriŋ i niŋ UDP janjanta, Ousainou Darboe felenti bii, a maŋ tara mansayaa la. A kuŋo be sumuyaariŋ. Konkoo be bankoo kaŋ, security maŋ regular noo bankoo kaŋ, banku diŋo maŋ haaɲi a la bankoo la. Aduŋ ko nna mansakundaa be laariŋ jumaa le bulu? Adama Barrow and the enablers. NPP government, wo le ye bankoo mara bii. Konkoo be bankoo kaŋ, i maŋ a regular noo. Faaroo be bankoo kaŋ, i maŋ a regular noo. Security wo le ɲanta a daŋ na, i maŋ a regular noo. Feŋolu daa seleta, i maŋ a regular noo. Ɲiŋ bankoo kaŋ businessmanolu mu luntaŋolu ti, i maŋ a regular noo. Banku diŋolu be siiriŋ geetolu to, i be ɲoo soroŋ na, i be ɲoo faa la, i maŋ jee regular noo. Taamalaalu taata taamoo la, i be deport kaŋ. Wo fanaŋ jiibeeta, taa ɲaato seyiŋ ko moo bankoo be sink kaŋ. Imagine, niŋ Ousainou Darboe le be governing na nuŋ, i be muŋ ne fo la ɲiŋ kendiŋo la kuwo to? Ɲiŋ kendiŋo kuŋo be sumuyaariŋ. Adama Barrow miŋ be nte niŋ ite govern kaŋ saayiŋ, Adama Barrow la governing jiibee. I ye a miira niŋ ɲiŋ maanindiŋolu be ntolu govern kaŋ nuŋ, i be muŋ ne fo la ɲiŋ na kuwo to? Bari Gambiyanolu be Adama Barrow la governing sufferation taki kaŋ ne kende kaŋ, a koleyaariŋo niŋ a dimindiŋo. I maŋ soŋ tooɲaa fo la Adama ye. Bari hani kabii they have a hate for this man. Nte ŋa UDP kelendi jaŋ ne. Niŋ n ka i kelendi, faŋolu ka a loŋ ko kat, Samba Dee ŋa kuu wo kuu ke jaŋ, a ka a explain, a analyze perfectly. Nte buka ɲolu tuuma la de, miŋ be keriŋ n ka wo le fo. Bari bii now at this point in time, bankoo la koleyaa. Maanindiŋo jiibee rek. Aniŋ minnu ye hate kupaa kaŋ. NPP, i ko puru ɲiŋ maanindiŋo la barakoo n kana a je. Wo le ye a saabu waatoo doo le i ka a jiibee le de. Ala ka muŋ ne ke, a ka kendoo bondi fuuriŋo bala, a ye fuuriŋo bondi kendoo bala. Ali ŋa soboo soto, ɲiŋ ne faŋo barakata Adama ti. Because Adama la governing, ite niŋ nte be yankankatoo taa kaŋ a kono le, niŋ bankoo be kew. Security, konkoo, feŋolu daa seleta, i maŋ haaɲi la bankoo la. Taamalaalu i ka i seyindi naŋ, kuwolu bee ɲaamita. Hani wo bee, ɲiŋ maanoo nene maŋ ntolu govern de, n ka hate soto ɲiŋ maanoo ye. Fo n se chance dii ɲiŋ na a la kafoo la, ŋa wolu fanaŋ nene. Because ite niŋ nte ŋa yankankatoo miŋ taa ɲiŋ Gambia government bee koto. Kutamaa miŋ nene maŋ i govern kono. Opportunity dii a la ka a jiibee. I ye a je le nte maŋ ke UDP ti de. Bari i sofata miŋ na kuwo kamma, niŋ wo maŋ i nafaa. N wufuta le ka Adama dandaŋ. Nte ŋa a la governing je a maŋ diyaa n ye. Ŋa n buloo kuu jee, n bota jee. Nte be tubaabuduu le. Ite la family be Afrika. N na family be Afrika. Family doolu be jee, wolu maŋ moo soto i tubaabuduu. Wolu jamaa baalu le be sofa kaŋ ɲiŋ bankoo la kuwo kamma. Konkoo be i kaŋ, i maŋ haaɲi la bankoo la. Feŋolu daa seleta, i wuluudiŋolu buka taa noo karambuŋo to. Minnu keneta i taata tubaabuduu, i ka i seyindi naŋ. I la mansakundaa membersoo doolu be jeenoo la ko Dou Sanno ɲolu, Sirifo Sonko ɲolu. Jeegoolu le be lipariŋ ɲiŋ dulaa to, jeegoolu ye keemaalu bula jee. Doolu ye i la futuwolu baŋ. I be ɲiŋ State House o kono jeenoo la. A keta podiumo ti. I ye koleyaa wo koleyaa loŋ, a be lipariŋ Gambia. Adama Barrow niŋ a la NPP le be n govern kaŋ. I be laariŋ wo sufferation kono. I maŋ tooɲaa je noo. Hani kabii you have a hate with this man. Ɲiŋ maanoo niŋ n be a hate la, wo hate jamaanoo tambita le 3 years jot na aniŋ sii kutoo to. Bari kabiriŋ a bota jee, saayiŋ Adama Barrow faŋo lenge cika ka Gambia drive. A be n drive kaŋ muŋ ne kono? konkoo kono, bataa kono, security sotobaliyaa, feŋolu daa seleta, taamalaalu ka i seyindi naŋ bankoo kaŋ, i buka haaɲi. Wo bee be laariŋ NPP koto, i ka yankaŋ kati wo le la. Hani kabi, you don't want to feel the pain. You have a hate with this man. I ko i ye hate soto ɲiŋ kendiŋo ye. Ha? Gambia, ali ŋa tooɲaa le kele, n kana hate kele. Ka hate cika ka ɲoo, ka hate kaaɲanta le. Ali ŋa tooɲaa le kele. Kana hate tambindi. Hate sinki ye tooɲaa samba naŋ. Potoo le nene mamanta nuŋ 3 years jot na kono, niŋ ɲinnu dunta ɲoo la. Bari saayiŋ kabiriŋ tuma la miŋ na electionoo keta, kendiŋo siita leemaaroo kaŋ, kuloo kaŋ, a ye leemaaroo cika, a ka n samba muntolu to? Dukare ŋa ali maani ne, konkoo le be ntolu la. N maŋ haaɲi n na bankoo la. Security te jee. Ɲiŋ bankoo kaŋ feŋolu daa seleta. N diŋolu la karambuŋ to taaloo, saayiŋ faŋ i diŋo niŋ a taata faŋ a ka jii naŋ 1. Niŋ 2 ye a tara siloo kaŋ, i hakiloo buka tenkuŋ. Taamalaalu fenti be seyindi kaŋ. Ɲiŋ bankoo be koleyaariŋ. Konkotoolu daalu be yeleriŋ. Geetoo be faariŋ youthsoolu le la. Ɲoo faa be ke la, youths dammaŋolu be ɲoo soo la, be ɲoo faa la. Ŋa pain bee siifaa bee je, sufferation niŋ koleyaa siifaa bee je. Hani kabi moolu ka soto i ka tribalism maŋ beteyaa. Tribalism maŋ beteyaa. Doolu nene te lafi la ɲiŋ maanoo la. I ye a loŋ ko Adama maŋ baraka a niŋ a la governing, a niŋ a la government. Bari ɲiŋ maanoo i maŋ lafi a la, wo mu natural hate le ti miŋ ye a loŋ ko a jamaa baa feŋ baa ɲiŋ bankoo kaŋ is a tribalist hate. I ye wo le soto ɲiŋ maanoo. But this man, a niŋ Adama Barrow ye wo landi basikiloo kaŋ right now at this point in time. I love this man than Adama Barrow. Yes, because Adama la governing, nte niŋ ite Bala Jaatoo niŋ n na dimbaalu bee be laariŋ wo le kono. They suffocate kaŋ ne very seriously. Ɲiŋ maanindiŋo nene maŋ govern foloo. Imagine, niŋ ɲiŋ maanindiŋolu be Adama Barrow la position to, bankoo be ɲaameŋ at this point in time. Niŋ ɲiŋ maanindiŋolu be govern kaŋ, i be muŋ ne fo la? Hate bondi i faŋ kono. Tooɲaa sabatindi. Change, ŋa change, ŋa tooɲaa je, bankoo ye move. Ka joŋo tiɲaa te kunne to, Ala faŋo ye miŋ sutura te kunne to. Ala ɲamoo te kunne to, niŋ i ye kuu fo a mu Ala saakitiyo ti.